Ahi tugiire kuhikira aha mwanya ogu, tushangire bamwe aha bakazi aba bashobangiriirwe bwanyima y'abainazi okwatagura amatafaari ga purojekiti yaabo agabaire nigabariirirwamu obukaikuru bwa sente. Abainazi aba ngu bashangire abakazi aba baaherize kupanga entanuuru ebaire erimu amatafaari omutwaro gumwe nikwo kugihirika bakaatagura amatafaari na n'okunaga ebyatagurika omu daamu y'amaizi. Omwaka oguhweire haatandika kwijamu abafere bakwenda kukireyiminga eitaka ngu n'eryabo. Bakiija banshanga aha purojekiti yangye bazaho bantiinisiriza ngu ninkorera omu itaka ryabo ndugemu. Hati ijo ndikuza kupanga etanuuru yangye haija omushaija yangira ngu ndugeho naaba ntakurugaho naakureeta gureda ashende amatafaari gangye. Ahimbisibwe Naatebya ngu amatafaari aga nigo babaire nibabariiriramu okwihamu sente z'okutwara abaana baabo aha mashomero bwanyima y'okugootsya na n'okushashura looni ei babaire baguziremu enku z'okugookyesa. Ebeeremu amatafaari omutwaro, ntairemu n'enku z'emitwaro ana n'etaano. Roughly esente etanuuru yoona ebaire neekurugamu obukadde bushatu. Sente ezi obaire nookozesa obaire nooziiha? Esente ezi mbaire ninkozesa obumwe mbaire nindya looni. Aba bateekyerereize ngu haine abantu abatwire nibaija aha purojekiti yaabo bakatandika kubatiinisiriza obwe barikuteeraho kwiba eitaka ryabo. So ebintu by'eitaka ebi, aba abantu abakuclaiminga eitaka eriitu, eitaka eri tumazireho emyaka n'emyaka. Nyowe ndi omukazi nkuzire nyine emyaka ana n'etaano, nongambira oti eitaka ngu orugire kuriya ngu eitaka n'eryanyu, ntwire aha nzaariibwe aha. So aba abafere abarugire okwe zoona bakaiza nibenda kwiba amataka gaitu, nimpurira ngu abantu nibaruga aha baza omu lands bafoginga ebyapa, bafoginga ebipapura, tinkumanya oba ni ba saveya ki abarikubakoresa ebintu ebyo ebifiire. Kwonka ebyo byona nibiruga aha nshonga z'eitaka. Tukataahirirwa abainazi tikumanya ahu barikuruga baataaha omu itaka ry'omwami Tamwesigire Tobias baariteeraho ekyapa baagira ngu n'eryabo baarikorera endagaano. Endagaano LC tekuzimanya. Gambe obushuma bw'eitaka bwaba obushuma bw'eitaka. Eitaka riitu ndiryo ryona ni rihango, ekazi nka ana n'eitaano zoona. Abayaaye nibenda kuritwibaho. Kwonka Ruhanga ariho, naaza kubirwanirira byona. Eitaka eririkugambwaho ryeine obuhango bwa ekazi 45 kandi n'ery'omugyenzi Tobias Tamwesigire owabaireho omushaho w'amatungo ahabwa disiturikiti ya Mbarara nirishangwa aha ruguuto rwa Northern Bypass omuri Kakyenkye omu rurembo Mbarara. Kwonka emisango gyona giri aha poriisi ahari Itogo kandi fayiro zaitu zoona buri kimwe kyona tukakiteekayo kwonka ebintu nibitambura mpora mpora tinkumanya oba n'ahabwaki. Ab'obwahati nibashaba ab'obushoboorozi na Purezidenti Museveni okutaaha omu nshonga zaabo. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.